To aphrangsi neli Jiten Phangcho YouTube along pen neli channel kelang atum an aphan, aphrangsi nanglitum aphan neli ning aklong pen kardom nangpilo. Kardom. Lasi pini puthot neli labangso Facebook along pen neli labangso video keselam akenangsot lake lahelo. Non alam ilitum social media along viral lo, corona biji alam aputhak. Lasi corona biji kachipi atum an abangke non June achiklo ke thi-etpo pu aputhak alam. Laso bangso aputhak alam penang an atum ning chipa-oilo, lapen chipisunglo, ning chipiduklo, lapen laso alam aputhak abangke aning kekang atum ta penang an social media along chepaklanglo, aning chepathilo. Jongsi labangso non June achiklo jongsi corona biji kipi atum thi-et pulote nangphan nang-archuji pulo. Lasi pen thithedet pote nangmahang nangturphakji puta pu atum dolo. Lasi labangso aputhak abangke ilitum ning thidam athai ave, lapen isi abangke bang ta chini-et tahailo, chini-et si kipi tahailo, keni tap kali tahailo. Lasi mesen aning mesen atum lapen rat atum chini nangji, lapen isi labangso akesung pen kejokji atovar abang kopi pensi klem nangji ma, labangso abidi isi ke kapaklangji aphansi kethan tahailo. Lasi neli labangso Facebook along kipuji abangke lalo. Kedamtang ta labangso biji kachipi atum an lake abang along isi effect vangji. Lapen ako paklangthu penang atum thanlo je osomar ta man medaji, penan donakji, piso en nakji. Labangso biji jongsi chipilo pulote risomar korjang atum ta pusi halaso tame pachethang do. Lapen labangso biji kipi pen ajok monit atum aphan achethe kepathi abang. Lake bang sorkar atum ithe monit atum aphai kepajumji aphan, mane ron mai pen kalipin, hile kaman pen klemklepin pen, chirnopak pen klemklepin pen, joike pen kepathi aphan labangso bidi si keklem pusi hala corona biji pibom ahut ta penang an atum ke mesen mesen atum ke lasonsi arlo arlo pen kethan kapalamso atum do. Lake kadokave tame chini seta hala government along akam along abangke choklem chodamdun abangke biji akar avete klem longledet. Laso apotsi biji chipi nangkoklo. First dose lapen second dose tame pinangji puta pilo, ba third dose anta pinangji puta pidetlo. Kopi apotlo ma pulote bank ta poisa ulai longle jongsi biji akar ave pulote, gari ta chethap longle jongsi biji akar ave pulote, lapen kedam kevang an tame, maso det sung det tame se chelang longle pulo labangso biji akar ave pulote. Laso amatsi halahai pine mo osomar ma medetji tangho, mate thidapprangji tangho, mate ebang along labangso biji pen ajok mo aphi kechipi kecheng ahut pen le ave tame mo aphi effect dokokji tangho puke matha damledetlo. Hala tangka poisa kelongji ba kachelongji aphan damphun vangphun nangji pusi matha damchotlo. Pusi penang atum ke chipidun nangkoklo. Asai jokje si chipidun nangkoklo. Aning kehang le kechipi kali. Lake kechipi atum ta chipidundet puta neli pudam tha ave, adai ave, lake sorkar si kechokche. Lasi non tame ako paklangthulelo je non June achiklo. June achiklo labangte labangso biji kipi atum an ke a-guarantee kijutlo pu. Lasi laso aphan pitong pudam ne lake chinine. Seta alam abang lapusi direct nangklang hamlo. Lake news along ta pilo. Laso apot penang an atum Facebook pen ajok ning chipa-oi dolo je neta labangso achiklo jongsi thidunlot pote nemethang asomar kopulo ma. Lapen labangso akithi pen jongsi thidapprang pote, ne keklemji akam anta pleng un-elo pu aning chipa-oi atum ta dolo. Lasi kedamtang tame laso alam abang kethanlo je halaso ahut kethan tap ma pusi kamathalo. Sitame halaso ahut kethan tap kali kalang ta non abang ke angthek abang ke dukrailo. Lasi halaso ahut abang ke neli ke pidunde, neli ke biji pidunde. Lahai alam karjulong tap karjulong pro amat neli hem asor aphan ta papidun longdetlo. Si neli hem asor abang aphan abang ke chipidunpo pulo sitame nehin pen krokhedetlo. Je mo jongsi labangso nang ke nang-ok ta me pameme keso ta do apotsi labangso biji pidun chote mo nang kopine nangmanpedet pute ne kesi nangchelang thekthe. Lasi nangchor alam jongsi arjuji ma ba akaprek along ta alam tong arjuji ma pu halaso nelitum penanso pen chedaikoi pensi lam chethaklo. Same sai okje neli lam arjusi pidundedetlo, neli ta pidundedetlo. Apotsi neli abangke kepuri abang lalo, neli labangso BJP pidet pen nelitum thithedet pu lapu kali. Thiji nelitum ta, athe kithi ke tovar apotsi thiji. Lake klardak alamlo lake, BJP non pipe non ta thiji. Neli ko-an tong apor tom arnam nangkebiji ne, neli chinine. Lapen ne chor aphan ta ko-an tong arnam kebiji ne, lake chinine. Neli tame, neli chor along, alangli kai along, dodunver longpo ne, dodunver longlepo ne, lake neli chinine. Lapen neli chor tame neli along nangdodunverji, nangdodunverve lake chinine. Komantu apor ne lake chinine. BJP tame, pipe tame, kithi abang ke lake monit achethe ke chipirek the, lake arnam si chinichot. Arnam alongsi chethe ke dokok. Apotsi emethang achethe chepadingji pu abangke lake pu ne, ne kecho kejun cherepikji. Kithi der aphan lapen dovai biji tame ne chere-oji, kithi derji aphan puke baduta lake chere thekthe. Lalo neli labangso alam pen klardak pen kechipudun abangke. Seta non la kedamtang la corona biji kipi atum an aphan neli arjulo je labangso biji kipi pen effect doma, je kedamtang ke effect doji pusi labangso biji chipilote, akeso abang mo phi dokokji, ba ajat ason tame mo ebang along ke effect doji pu doma ave pusi neli karjuju. Lasi kechipitang atum nangthanlo je o do pulo. Lasi kopi angthek si kelonglo pu neli arjulo. Lasi non labangso biji kipi pen ajok nejakong abang avedet puta dolo. Lapen isi abangke, neli ne-ok keklem lapen jakongpi ata neli klem un-e, lapen neri thiklak, nebang thiklak, lason abangke nangdokok laso biji kipi pen ajok. Lapen penang atum ke penan donak, piso enak, lason ta dolo. Hako pen ta asomar keman me kedo, setame ha shooting arpik. Non abangke piso ke-en, penan kedo, asomar keman me atum aphai dopik non abangke. Kopi apotlo ne, labangso biji kipi apotlo ne, mate kopilo ne, chinine. Setame angthek abangke nangklang. Lasi ako inghu juno alam kali, laso alam ta neli ningje dakpo. Monit atum kesek ta ave pulo. Laso biji kipi pen ajok kesek avedet puta chethanlo. Si lahai alam ta neli ningje nang-aklo. Lahai alam tame neli result kelongtang pen apot lapen bang methang nangchethan pen apot. Lasi lapuson jo. Lapen ako non ilitum kithi aphai abang non ongchet chet titi. Arong tin tame kithi aphai abang ongchet titi. Lasi kithi ke hako ko ta dolo setame non ahut kithi amonit aphai ongchet lapen achethe ta non abang thichet. Thichet le thipikpik. Jo lason akai si non dolo. Si la kedamtang lahai alam nangkethan pen ajok ke non abangke angthek nangkeklang si ke-ong. Lasi non la June achiklo along tame la biji kipi atum an ke thipo pu alam dolo. Lasi labangso thipo, thi-eji pulo. Si mo non amei ke ilitum ke jong namdak thekthe lapen thi-eji pu abangke pu thekthe. Setame mo halaso apor ahut jongsi kithi aphai ongdung pote kalang tahailo. Athe labangso biji kipi lake isi kemesen aphan kali. Si labangso biji kipi longji aphan abangke bang sorkar pen ke scientist atum bang keso bimar paklanglo, kachi-un akeso. Chedam longle, chevang longle, lapen dorap chom, damrap chom longle, monit kanglum along do longle, monit ke pen kedo chepanghai nangji, lason mati di. Si labangso bimar nangpaklangdet pen aphi bimar aphan chot ta kali. Labangso bimar kejokji aphan biji pilo, si labangso biji kipi, labangso biji angbong bang, bong 100 pen bong 500 ba bong 400 bak ke isi ke effect nai abiji abang dokok tahaipo. Jehetu akopai kelangno, kepho abang aling si labangso biji pen ajok achethe thihekji tahai. Lasi labangso biji pen ajok si achethe thihek tahai. Neli kachinidam ateng pulote. Athe non kedamtang ta lasonsi theklong bom asonlo. Neli kamunthi kachinidam ateng pulote lapu. Non tame neli labangso YouTube along kipu abang ta lapulo. Lasi non la June achiklo biji kipi atum an thi-eji pu abangke neli ke 100% ke neli ke kroidam-et thekthe. 100% ke neli ke lake kroidam-et thekthe. Setame kithi abangke aphai ongchet tahai. Kithi abang ke aphrang phrang ason thak prekchet tahai. Neli kachidam ateng la non kedamtang an kethan pen kachekok ateng pulote. Lake labangso alam kepaklang dak abang ke mane abang labangso biji a-guarantee abang chini-et tahailo. Je monit atum aphan pilonglo pulote so monit ke la-an si a-guarantee dochotji. Lason tahai po. Lasi neli labangso YouTube along pen kipu abang ke lalo. Penang atum aning chepa-oilo. Jongsi ahok pulote, nemethang asomar bikrai lang, lapen methang asomar chepamokangpo, lapen ne keklemji akam do-an tame, kemang ason an tame, aning hanghedet lasonlo, je mo thilote kopi chohoi lang pu alam abang ke dolo. Lasi neli labangso YouTube along pen kipu abang ke ning kachepathe dunji abang ke lapulo. Si labangso video tame un-an abang ke nangtum share tha. Lasi kapathi kapareng achethe ke Arnam alongsi do. Itum achethe pathihekji padinglenji ke Arnam alongsi jakong do. Apotsi itum ajat akeduk kesung pirthe vang setame, adhorom tin tame methang methang Arnam do, methang methang akekroi kachiki do. Lasi latumsi Arnam si itum aphan kepejok un apotsi Arnam aphansi itum kechehodai nangpo. Lahelo main abang ke neli pudamji abang ke. Lasi ilitum Arnam aphan choningri me. Jongsi ahok kali kalang setame Arnam kachordom abang ke akenangsotlo, Arnam along chethe hirjume abang ke, hirjume achethe keding kelongji aphan ke Arnam si kipithek abang apotsi Arnam aphansi itum kechehodai nangpo. Je labangso akeso akithi pen ipejok tha pulo jongsi chordomlo pulote Arnam ilitum aphan labangso akeso kithi pen itum aphan nangpejok un. Labangso avur angbong pen nephan ipejok tha pu jongsi chordomlo pulote Arnam ilitum aphan thaksi labangso avur akithi pen tame itum aphan ipejok un. Itum achethe nepereng long tha lapen nepedolong bom tha pu jongsi hirjume methang methang adhorom, methang methang Arnam aphan jongsi chordomlo pulote itum achethe aphan tame thihek pen tame itum aphan chethe kepeding thekji ke Arnam si jakong do. Lasi inut atomo alam nangthanpo. Sarulo. Inut amonit. Lasi inut amonit sarulo. Alang ke kithi achethe abang ke tibok helo. Alang solo. Alang keso longlo. Nang ke laso keso pensi nang ke thipo. Lake inut Arnam pen chingkiboi amonit lake Arnam ase vangsi alangphan kethanlo. Si labangso thipo pu ahut abang ke alangli aning dukpiklo. Aning dukpik anlo. Je ne keklemji akam do-olang, ne kemang akam do-olang, ne somar aphan ne keklemji kepeplengji akam ta dopiklang. Jongsi ne labangso keso pen thurthedet thilotpo pulote ne kopi apotlo ma pusi alang ke chirulo. Chirupiklo je ne kethipo, labangso keso pen thur-un-elo pulo. Arnam ne cheponpo pulo. Apotsi alangli aning chiduklo, alangli thi ingtungte la. Lapu-anlo alangli tame. Lasi chirubomlo, Arnam ardombomlo, Arnam aphan choningrilo. Fasting enlo. Alangli labangso akesar apor kithi dokdok pen akeso Arnam pemethudet alang ningkan 15 ta rengthu longpoplo. Lake Arnam akam lapu-an jo. Ningkan 15 rengthulo. Ansi alangli la ningkan 15 ke alang kemang akam an kechunlo. Lasi alangli kithi abang ke sarlong pame, krilong pame, ansi alangli thilo. Jo la neke lason halabangso amonit neke achethe kachehang lapen kereng longthu longpo apot non ilitum ta lahai alam pen ajok ning duk dolo tema. Lapen ning oi dolo, keklemji akam anta klem ingtungtedetlo tema. Seta ilitum Arnam alongle itum achethe abang ke chohang lonang. Lapen Arnam alongle ilitum ke labangso akithi pen kejok longji aphan ke chordom lonang. Lalo lasi neli labangso a-YouTube along pen ning kapathe abang ke lahelo. Lasi non labangso corona along abiji kechipi atum an ke thipo, guarantee kechutlo, non June abang ke, pu aputhak abang ke itum phere ra nangne, ning bi ra nangne, lapen itum chepasung ra nangne pusi neli ke labangso YouTube along pen kadokave atum aphanta ning kapathe ke lahelo. Lasi Arnam aphansi chehodai nangpo, Arnam chordom nang, Arnam si itum aphan chethe ekepiding, ekepereng longji ke Arnam alongsi jakong dolo. Thiji dokdok seta Arnam aphan hirjume chohangsi kereng long atum lakh lakh atum dolo. Bimar pen kithipo pu alangli ingkorang ahut ta Arnam kardom pi pen Arnam along hirjume kehang pen ajok perengthu atum ta do-olo. Lasi lahai ke itum kithi dokdok pen kaperengthu ke Arnam si jakong do pu arjan ke itum theklongbomlo. Tangte ilitum lahai alam, ning kebi alam, ning ke-oi alam, lapen ning kedo alam pirthe along nangklang seta ilitum ning kachepabidamji mate ilitum ning kachepadodamji athai mata avelo. Itum aning kebi anta Arnam aphan jongsi pilo batlo pulote Arnam itum aphan ning kepathe ajakong ke nangpithek ke Arnam halo. Lasi ithak Arnam si dolo pusi neli pini social media kelangbom atum an aphan ta neli Facebook pen ning kachepathe mate bidi kipi ke lahenlo, Arnam aphan si chordom nangpo. Nalo lasi ilitum non labangso sorkar atum pen isi kabonai thap kabonai phru labangso akam abangke non BJP atum asorkar si jasemet abangke nangklanglo. Poisa kelar ahut ta ko-an monit atum aduk inghoilo. Poisa bosta me kephlong. Kopi pulo pulote nangnedetlo mati di, poisa larpi phunlo nangnedetlo. La-an ta nangklemlo la BJP sorkar ahut. Lapen ako vangthulo je arta kave, arta ave keche-en atum aphan tame penang an jar kebeng dolo. Seta laso apot le keklemver ta kali. Non aphi abangke arta kavele pinan do, arta kavele pise an tame thangta vituthe. Lapen ako la pardet pen ako corona biji. Laso biji setame BJP asorkar atum si nangpinchonglo. Che-en ingtungte, so biji chipi ingtungte seta hala bank along ke poisa che-oilo along le kedam kevang lapen kedo kethak tame dam longle labangso biji akar ave pulote. Lasi bimar aphan lo pulote lahai akar nangji, lahai bank along ke lahai akar pen che-olai longle puke klem nangnelo mati di. Labangso biji kar ave te keso ta chelang longle, dam adam longle pu lahai ke klem nangnelo mati. Bimar mati lake document kalidet ke. Nonke labangso corona tame ako document pinchongdet. Document pinchongdet, masi bimar adocument puji mati di. Lake kapamanghu lake BJP atum. BJP asorkar si lake pinchong thap. Si kopisi bimar aphan kepajokji aphan si biji kipi nanglo mati di. Apotsi ako labangso biji kipi tame ako bimar adocument pinchongdet. Laso bimar document ave pulote tangka poisa ta bank along ta che-olai longle, dam longle, lasonsi ako nangpinchongthudet. Manghu meme la BJP sorkar lason nangkeklem. Lake non BJP sorkar lo. Monit atum tingnidet titi lahai. Laso sorkar me hingno tame chinidaklo. Di. Anke labangso biji akar tame non neli sonson ke biji en-unde. Neli ke akar kedo kali, abi ta en-unde. Ante neli tame non avedet ke neta bank along poisa olo longledet puma. Olai long mati di, non ke gari ta chethap long. Hala kosonlo biji akar atum ke dotenglo. Jo lasonsi non nangklemthudet mati di. Lasi isi keklem tap. Kopi pulo ma pulote lake hele kaman pen nangnepin pen chirnopak nangnepin pen, thang adai sorkar avepin pensi, bimar amen pensi, labangso monit ke aphai kepakomji, lapen monit kepavirji, lapen monit atum achethe kepathihek si, kepathi kepa-ongdung, monit aphai kepakomji aphansi labangso kemang chot mati di. Lasi non abangke ako card si kepinchong. Anke non abangke ako chini-et atum paklang thulilo, non abangke biji ke-en atum an abangke thipo pulo. Lasi lake isi ningduk meme alam, lapen isi abangke chephere thu meme lapuson abinak lo. Lasi penang an social media along penang an atum lahai aning ke-oi chepaklanglo. Lasi neli la aning ke-oi atum ba kadokave Karbi arat atum an aphan ta kepachini abangke, si labangso keso, labangso biji pen jongsi kethipo pu jongsi ahok binong pulote, kereng longji aphan ke itum Arnam aphan chohang nang. Adhorom tin akhei tin, methang methang Arnam do mati di. Arnam si chethe kepi abang, Arnam si itum aphan chethe kepereng abang. Apotsi Arnam ahatot itum chehodai nang. Ne pereng longtha, ne pi, aningkan ne pi-ong longtha, aningkan ne pibat tha pule Arnam aphan chordom nang. Arnam alongsi kadokave ajakong ta dolo. Monit atum nangpathiji tha un-e, jongsi Arnam jongsi itum aphan ibi nangdodunlo, irai dunlo pulote, monit nangpathiji setame un-e. Dovai nangpi tame thithe. Se chelang nangji, dovai pi ta se chelang nangji tame kithi abang thithe. Pini bimar pen ajok keso, kepho, kesung kepho atum ta Arnam amen pensi kesung me ongdunglo. Arnam pensi kejok kelong ongdunglo. Lalo, lasi neli ahin pen non labangso YouTube along pen kepachini abangke, ilitum ning chepabiri, ning chepa-oiri, ning chepathe seroi lonang, pen labangso video tame un-an share tha pusi neli labangso YouTube achatai along pen neli Jiten Phangcho ahin pen kadokave atum aphanta ning pethelo. Kardom.